Merhaba canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından beni izleyen, dinleyen tüm güzel dostlarıma sevgilerimi gönderiyorum. Aramıza bugün ilk kez katılan siz değerli izleyicilerimize de gönülden hoş geldiniz diyorum. Umarım hepinizin enerjisi, huzuru ve morali yerindedir. Şimdi birlikte fincanımızın ve tabağımızın bize verdiği mesajlara bakalım. Unutmayın, fal eğlence ve sezgisel yorumlar taşır. Bu yorum herkese birebir uymayabilir. Siz sadece üzerinize uyan mesajları sevgiyle kabul edin arkadaşlar. Şimdi eğer yorumlarımı beğeniyorsanız kanalımı takip etmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hazırsanız enerjimizi birleştirelim ve falımıza başlayalım. Evet. Bu arada falımız tutmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak fincanımıza şöyle bir bakmak istiyorum. Evet. Evet, bir sürü semboller yine belirmiş canlarım. Evet. Şimdi fincanın dip kısmından başlayalım. İlk dikkatimi çeken şey sıkıntıların artık hafif hafif geri çekildiğini gösteren bir görüntü. Tam bu noktada fincanın içinde doğmuş bir hilal ay görüyorum arkadaşlar. Bu hilal yeni başlangıçların, umutların yeniden yeşermesini ve karanlık günlerin ardından gelecek aydınlık gelişmelerin habercisi gibi duruyor. Şimdi enerji değişmeye başlamış. Üzerinizdeki yükler yavaş yavaş hafifliyor ve önünüzde daha ferah bir dönemin kapıları aralanıyor diyebiliriz burada. Şimdi fincana şöyle bir baktığımda arkadaşlar yine burada sanki bir deniz kızı görüyorum ben. Bakın şurada. Deniz kızı sezgileri güçlenmesini, duygusal gelişmeleri ve gizli kalan bazı konuların yavaş yavaş gün yüzüne çıktığını simgeliyor. Hemen üzerinde ise bana daha çok net bir kumru kuşunu sanki andıran bir görüntü var burada. Bunun haricinde bu figür sevgi, huzur, sadakat ve güzel haberlerin sembolü. Özellikle gönül işleriyle ilgili beklenen bir konuşmanın, barışmanın ya da sevindirici bir haberin enerjisini taşıyor gibi görünüyor. Onun hemen deniz kızının önünde ise arkadaşlar sanki bir deniz altını andıran bir görüntünün olduğunu görüyorum. Yani sanki bir deniz altını andırdı bana. Net bir kapı da var burada. Bu kapıdan içeri girmiş bir kişi var. Üstelik yoluna devam ediyor. Yani bu kişi bir eşiği geçmiş. Yani bir sürecin içine adım atmış gibi görünüyor. Kapılar genellikle yeni fırsatları, açılan kısmetleri ve hayatın arkadaşlar yani nasıl diyeyim, cesaretle bu kapıdan geçen önündeki yolda ilerliyor. Beklediğimiz bir gelişmenin artık hareket kazanacağı ve önünüzde yeni bir sayfanın açılacağı enerjisini verdi bana sanki. Bu kapının hemen üst kısmında arkadaşlar hemen şurada bir sanki böyle bir ay, bir yıldız izlenimi verdi bana. Şöyle baktığımda da bir T harfini oluşturmuş burası. Ve aynı zamanda bir U harfi var. Yani önemli bir olayın
baş harfi olabilir bu U ve T. Ay ve yıldız figürü şansın, korunmanın, güzel haberlerin ve hayırlı gelişmelerin sembolü olarak öne çıkıyor. Çünkü kapının üzerinde belirmiş. Açılacak fırsatların hayırlı ve olumlu bir enerjiyle desteklendiğini gösteriyor gibi duruyor arkadaşlar. Gayet de güzel çıkmış gibi duruyor. Şimdi burada elinde bayrak tutan bir figür var. Görüyor musunuz? Ay ve yıldızın hemen yanında çıkmış. Bu elinde bayrak, yani zaferi, gururu, başarıyı ve hedefe ulaşmayı simgeliyor. Resmi bir kurumla ilgili bir gelişme ya da sonuçlarını beklediğiniz önemli bir konu ya da öyle bir konuya da işaret ediyor olabilir. Emek verilen bir konuda sevindirici bir haber alınacağını ve güçlü bir duruş sergileneceğini anlatıyor burası. Şimdi dimdik bayrağın çıkması bu kararlılığı, cesareti ve hayırlı sonuçları ön plana çıkarıyor arkadaşlar. Sanki burada hemen yanında bu kişinin bir paraşütü andıran bir şekil görüyorum. Yukarıdan yavaşça süzülen bir paraşüt gibi bu. Beklenmedik ama kontrollü bir gelişmeyi, doğru zamanda gelecek bir fırsatı ve güvenli bir geçiş dönemini simgeliyor. Hemen onun yanında çok net bir köpek figürü görüyorum arkadaşlar. Hemen şurada bakın. Sadakat, dostluk, güvenilir insanları temsil eder. Zor zamanlarınızda yanınızda olacak bir dostun desteğini alabilir ya da size içtenlikle sahip çıkan bir kişiyle önemli bir görüşme yaşayabilirsiniz. Genel olarak bu iki figür birlikte sürpriz bir gelişmenin, güven veren bir insanın desteğiyle hayırlı şekilde sonuçlanacağına işaret arkadaşlar. Şimdi burada sanki bir tavşan bu. Yuvasına doğru ilerliyor. Burada da yuvası arkadaşlar. Hemen şurada. Huzuru, güveni, aileyi ve kişinin kendine ait hissettiği yere kavuşmasını simgeliyor. Tavşan bereketi, kısmeti ve peş peşe gelecek güzel gelişmeleri de temsil ediyor aynı zamanda. Şimdi hemen şimdi tavşanın hemen üzerinde ise bana koruyucu bir işaret gibi görünen bir sembol var arkadaşlar. Bu işaret üzerinizde güçlü bir koruma enerjisi olduğunu, yaşadığınız gelişmelerde görünmeyen bir desteğin sizinle olacağını anlatıyor. Yani hem yuvanızla ilgili hem de hayatınızdaki önemli konularda hayırlı ve koruyucu bir enerji ön planda duruyor burada. Şimdi sanki burada bir koltuk, önünde de bir sehpa var. Yiyecekler var üzerinde. Misafirli bir ortamı, aile içinde yapılacak güzel bir buluşmayı ya da bereketli bir sofrayı işaret ediyor sanki. Yakın zamanda sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Güzel sohbetlerin edildiği, huzur ve paylaşımın ön planda olduğu bir ortamın içinde bulunabilirsiniz. Haneye gelecek bereketi, bolluğu ve gönül ferahlığını simgeliyor. Sofranın dolu olması, kısmetlerin artacağına ve evinizde güzel gelişmeler yaşanacağına işaret arkadaşlar. Yine burada iki tane yol var. Ama bu yollar kapalı. Şu an için çıkışı görünmüyor. Sanki şöyle söyleyeyim, beklediğiniz bazı gelişmelerin biraz daha zamana ihtiyacı var gibi duruyor. Acele edilmemesi gereken bir süreçten geçtiğinizi de gösterebilir. Şu an geçtiğinizi
söyleyebilirim. Yani böyle bir süreçten geçtiğiniz anlamına geliyor. Şu an önünüzde netleşmeyen konular olsa da doğru zaman geldiğinde bu yolların açılma ihtimali yüksek gibi duruyor arkadaşlar. Hemen şurada sanki bir beyzbol sopasını andırıyor bana. Bakın, tutma yeri ve ucu. Uzun bir sopa bu. Güç, kararlılık ve kendinizi koruma ihtiyacını simgeliyor aynı zamanda. Karşınıza çıkabilecek küçük engellere karşı sağlam durmanız gerektiğini anlatıyor. Sabırlı ve kontrollü davrandığınız sürece bu engellerin aşılacağı enerjisi çıkıyor sanki. Buradaki yolumuz açık arkadaşlar. Bakın, burada bir kuş yolun tam orta kısmında ve yukarıya doğru hareket ediyor. Bu yol açık. Evet, bu yol açık arkadaşlar. Şimdi bu yol oldukça açık ve aydınlık. Yukarı doğru uçuyor olması, yükselen bir kuş figürü, müjdeli haberlerin, sevindirici gelişmelerin ve beklenen bir mesajın habercisi. Yukarı doğru uçuyor olması ise önünüzdeki engellerin kalkacağını, işlerin olumlu yönde ilerleyeceğini, ferahlık getirecek bir haber alacağınızı da gösteriyor arkadaşlar. Şimdi açık yol ile kuş figürü birlikte çıkmış olması, kısmet kapılarının aralanacağını ve hayırlı bir yolculuğunda güzel bir başlangıcın sizi beklediğini işaret ediyor. Şimdi arkadaşlar, burada bir denizaltı demiştim. Bu denizaltı ilerliyor ve bu dediğim deniz kızı da bir bağlantısı var bu denizaltının. Bu da sanki böyle sessiz ama kararlı bir ilerleyiş arkadaşlar. Üstelik denizaltının fincanın orta kısmında gördüğün için deniz kızıyla da belirgin bir bağlantısı var. Bu iki figür birlikte değerlendirdiğimde sezgilerinizin sizi doğru yöne götüreceğini ve derinlerde kalan henüz açığa çıkmamış bir konunun yavaş yavaş netleşeceğini görüyoruz. Gizli kalan bazı gelişmeler zamanla su yüzüne çıkacak ve sizi olumlu bir sonuca doğru taşıyacak gibi görünüyor. Bu nedenle bu süreçte iç sezinizi dinlemeniz ve sabırlı olmanız oldukça önemli arkadaşlar. Şimdi tabağa geçelim. Evet. Şimdi tabağımıza geldik. Tabağımıza geldiğimde sanki burada bir evin çatısını görüyorum ben. Hane içerisinde arkadaşlar. Şimdi burada bu çatının altında dediğim gibi 3 süliyet belirmiş. Bu kişiler adeta diz dize oturmuşlar arkadaşlar. Bir tanesi bana doğru bakıyor. Bakın şurada. Bir tanesi de sağa doğru bakıyor. Bir tanesi de burada. Kenarda yer alıyor. Aile içinde ya da aynı çatı altında gerçekleşecek önemli bir görüşmeyi, bir araya gelmeyi ve konuşulacak konuları işaret ediyor. Şimdi 3 kişinin aynı çatı altında görünmesi birlik ve dayanışma ve ortak bir karar alınacağına işaret. Uzun zamandır konuşulmayı bekleyen bir mesele tatlıya bağlanabilir ya da aile içinde sevindirici bir gelişme paylaşılabilir. Gelen enerji evin içinde huzurun ve paylaşımın ön planda olduğunu söylüyor. Bakın hemen şurada. Bunun haricinde burada arkadaşlar bakın, başı örtülü ama yarım bir kişi bu. Sanki başında örtüsü var gibi duruyor.
Şimdi bu figür arkadaşlar çoğu zaman ağırbaşlı, olgun ve sözüne güvenilen bir kişiyi temsil eder. Bu kişiden gelecek bir haber, bir destek ya da önemli bir görüşme gündeme gelebilir. Şimdi dış kısmında yer alması ise bu gelişmelerin dış çevreden ya da hanenizin dışındaki bir kişiden geleceğini işaret eder. Yakın zamanda bu kişiyle ilgili sevindirici bir haber alabilir ya da hayatınızda olumlu bir iz bırakacak bir karşılaşma yaşayabilirsiniz. Evet, şimdi bunu bu şekil tuttuğumdaysa arkadaşlar şöyle bakın, göstereceğim size. Şimdi burada başında şapkası olan, görüyor musunuz? Sanki başında bir şapka var bu kişinin. Oturur vaziyette. Ayaklarını da uzatmış. Hanenin içinde bu kişi yine. Ama burada bir kişi var ki önünde çok büyük bir makine var. Bakın, çok büyük bir makine ve onunla uğraşan bir kişi daha var. Bu da oturuyor ama. Bu da oturarak bu işi görüyor. Ama önünde çok büyük bir makine var arkadaşlar. Net yani. Şimdi öncelikli olarak bu oturan kişiyi yoracağız. Bu oturan kişi biraz dinlenmeye, rahatlamaya ve beklediği gelişmeleri sakin bir şekilde takip etmeye başladığını gösteriyor. Şimdi bu diğer başka bir figürde bu kişi de oturuyor ancak önünde oldukça büyük bir makine var. Yani makineyi andırdı bana. Adeta tüm dikkatini buraya vermiş ve onunla ilgileniyor. Bu görüntü iş hayatını, üretimi, teknik bir konuyu ya da emek isteyen bir süreci simgeliyor. Şimdi önündeki makinenin bu kadar büyük ve belirgin olması üzerinde yoğun şekilde çalışılan önemli bir işin veya projenin sonuç vermeye başladığını gösteriyor bize. Sabırla sürdürülen emeklerin karşılığının alınacağı bir döneme işaret arkadaşlar. Güçlü bir figür olarak çıkmış karşımıza. Şimdi burada yine benim dikkatimi çeken eğilmiş, görüyor musunuz? Sakalı, yani bu yaşlı biri, bayağı yaşlı ama arkadaşlar. Beli bükük bu insanın. Bakın ayakları ve bu bir kadın arkadaşlar. Bayağı yaşlı bir kadın bu. Hane içinden dışarıya doğru, fincanın dışına doğru bakıyor. Şöyle yorumlayacağım bunu arkadaşlar. Tecrübeyi yansıtan bir figür. Fincanın içinde yer alıyor. Tabağın tam ortasında yer alıyor. Ancak yüzünü hanenin dışına doğru çeviriyor. Yani bu görüntü geçmişten gelen tecrübeleri, aile büyüklerinden alınacak bir öğüdü ya da yaşça büyük bir kadının etkisini simgeliyor. Dışarıya bakıyor olması ise hane ile ilgili bir konunun dış çevreye yansıyacağını veya dışarıdan gelecek bir haberle bağlantılı olacağını gösteriyor. Aynı zamanda sabrı, sağduyuyu ve diğer zamanda verilecek kararların önemini hatırlatan güçlü bir işaret olarak yorumlayacağım arkadaşlar. Evet. Fincanımız bu kadar sevgili dostlarım. Yani falımız bu kadar. Yorgunluk belirtileri. Şimdi fincanımızın ve tabağımızın bize gösterdiği işaretlerin sonuna geldik. İnşallah gördüğümüz güzel semboller hayırlısıyla en doğru zamanda hayatınıza yansısın. Unutmayın, fal yorumları sezgisel ve eğlence amaçlıdır. Siz sadece kalbinize dokunan, üzerinize uyan mesajları alın. Yorumumu beğendiyseniz mutlaka bunu yorumlara bir kalp de olsa bırakın arkadaşlar.
Onun haricinde düşüncelerinizi de fincanda fark ettiğiniz figürleri de yazabilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz. Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından beni izleyen tüm dostlarıma sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Bir sonraki fal yorumumda yeniden buluşmak dileğiyle sağlıkla, huzurla ve bol kısmetle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.